Bai, so horo pai thong silo do. Balo khao na? Abo rang emra sini. Abo abo to khaini kata do. 27/6, Sa tini obo bo bisio wngkha tin bakjakha. Abo wngkha 17 Golaghati Assembly. Chini West Jadubasai bisini bisingo Monocharan Para o. Oro nukha yang ukolok nai naidi, pura tin kotor kalai, pura wngkha wngjak, mane tin bebak nosto wng thangbaikha. O watwi phaikhe bo thwi maya, watwi kalaiwi onyo nogo thangwi ma thwio. Wngkha abo to gotimani prai tabuk bai March masni gotona puila watwi phaiwi, watwi norok phaiwi kotor kalaiwi oroni borok sonati ma tongkha. Adino pamani tabuk jora prosason theke ekta chubachu rwnani, mane rang sitok rwnani, nok bainai rokno omtwi rok kunu bebosta khaijakya. Hwnkhe oroni bo contact khaiwi ang thunani osubida wng tongkha watwi kalai hwnwi. Abo baino chwng tini oro je mansak chwng chini party tini tin bagwi riphaikha. Abo toto tin rwui bono bahai khe o tin thudrop tangrwi riman, aboni bagwi chwng oro phaiwi tin bak rimani. Chini borok manjak Prohori. Bo onek bar contact khaio ka, osubida wng tongkha, "Sir, ano kisa chubadi." Hwnkhe abo bagwino chwng tini chubana ma phaikha. Tini sana muchungo kwbangma chwng khwnamani kok je asol nok bainai borok thik mote rang maya. Phiyaba tini nukjakha kwbangma jagao mukhyamantri o rajyoni tini election ni mungwi nok baio rok hwnwi phunugwi je nok bai rokno nok bai hwnwi rang rok sitok mani chwng nugo. Hwnkhe aswk khe misuse rang khai tongo tamoni je mukhyamantri tini bini samung rogo nukjago. Hwnkhe je genuine je oro nok panai borok se chubachu maya, je borok thokai sawi nok baya no baio hwnwi se nok bai nok o chini West Jarobi bisi omo hai gotona tongnai hai ma tong rutung hai khe manai. Kwbangma jaga rogo manjakha nok baya inquiry khaikha khe kunu nok baya. Omo hai khe tini misuse khe rangno use khai tongo hwnkhe je jagao nok bai khama tong lologin chubana dorkar, bini rang sitongna dorkar, jara nok bainai rokno aborokno khaijakya. Tini sana muchungo oroni sodor, oro wngkha kalaio sodor SDM office tini o jagao. Borokni theke kunu step najakya. Sonati je koyekjon tongnai rokno adino emergency rang kisa dai rwkha. Kintu nok tangna bagwi je kwbangma borok thik mote kok khaimaya rok, documents lologin joma rimaya, thik mote joma rimaya rok, omo hai khe tini boni tabuk chubajakya. Hwnkhe sana muchungo kaham khe je joma kalai rokni nogo thangwi inquiry khaidi. Buhuri inquiry khainai bo buhuri nok tangnai. Nok tang paikhe bo buko nini nok nosto wngnai hinwi hwnjaknai. Omo hai khe o chini West Jarubasai, East Jarubasai, tini Dugli borokni bisingo je tongmani, omo hai khe oroni borok rok belai khe kosto wng tong. Tini prosason sodor SDM ni belai khe oro samung tangmani bertho chaya hwnwi chwng sai mano. Aboino chwng tini chubakha, chwng nainai bongni je bahai khe chubachu teibo rimani abo nainai. Ar prosason theke tabuk jora buja kwchai tong. Abo chwng nailainai, dol par khe thangwi chwng tangwi tabuk jora chubajakya, chwng abo nainai. Aswk hambai. Koita poribar o bagwi kha sir? Tini to kwbangma poribar oro tabuk mai obostha tongo. Hwnkhe je poribar belai khe chukya osubida wng tongo, bono simi chwng o poribar o chubakha. Tini chini borom gwnang Prohori, bono chwng chuba phaikha. Bo belai khe kosto hwnwi daily sahoro. Khe omai borok bo kwbangma tongkho. Hwnkhe omai borok kwbangma tongo, borokno bo chwng jeswk mansak je chuya no chubanai, ar teksa poribar bini gana tongo, oro bo chwng tin tabuk o bagma pore bagnai. Haikhe no chwng kisu din age bo chini kwtal chini borom gwnang MDC bo bai milwi no chwng omo hai Telobon hai jaga chwng omo hai khe tin rok bakha. Hambai. Hambai sir. Ma belai tongthoka, watwi ni kisa phano thui chai muktwi maya, nok se thuna jaga se kwrwi, onek kosto wng suka. Osubida rok onek bar buko, je din je samung tangkha se ang kam khaikhe se chanani hwnkhe ang bahai khe nok bui mano nok khungni khungno. Omo se khe kosto kon sana mote sana kabui ma sahoka. Onek bar ma saka. Ko chanani mai kwrwi phano nok sima kaham rw phaidi sar hwnwi ang pura kabui ma saka hwnkhe sak sao. Ang je chubai mansak chubai nai hwnwi sao hwnkhe ang naisingwi tongkha ta. Buphuru rw phai mano nok khungsa ma kaham tongthong hwnwi ma kapkha. Kwbangma tongo, thuya ma thuya. Nale ani bisna bebak kisi, kangkol bebak kisi. Samno sai hamnai ba. Kata kaisa dol bo bai su ano case na hwno. Ang tei borok kwrwi no tangwi chanai no. Bo sir tini tin bak phaikha? Sir MLA bak phaikha. Manob sir, chini sir Manob bak phaikha o. Oh. Nongna parani mung khe tamo? Monchoron. Monchoron para. Hambai kho.